La révolution tunisienne, portée par des villes victimes de plusieurs années de marginalisation et de déséquilibre dans la distribution des ressources, a ouvert la voie de la transition démocratique avec ses opportunités et ses défis. La jeunesse tunisienne, qui s'est levée contre la dictature et l'injustice sociale, a exprimé sa frustration de ne pas être impliquée en tant que citoyen de plein droit dans le choix des priorités économiques et sociales de leur ville. Fière de notre chère Tunisie qui a déclenché un printemps arabe prônant les valeurs de la démocratie et de la liberté auxquelles nous tenons énormément, les villes tunisiennes ont été les premières à dénoncer le régime dictatorial de Ben Ali, les premières à dénoncer un modèle de développement défaillant et à demander un modèle de développement du bas vers le haut, tenant en compte les vrais besoins des villes tunisiennes. En réponse aux aspirations des régions, des municipalités et de la société civile pour une gouvernance locale démocratique et un développement économique local participatif, l'Association des communes néerlandaises, VNGI, a mis en œuvre un programme pilote pour appuyer la transition démocratique en Tunisie. La VNG internationale a voulu réagir et répondre aux demandes de nos chers partenaires en Tunisie et grâce à l'appui du ministère néerlandais des Affaires étrangères, nous avons pu commencer un projet d'appui à la gouvernance locale démocratique en Tunisie. تتالت زيارات فريق الفي انترناسيونال على راس الدكتوره نادى الكريمي الى بلديه مدمين، وعملنا برشا لقاءات وبلورت الفكره اللي كانت عندنا اللي جاتنا الاولى كفاكس بلورت فيما بعد الى ارض الواقع. اتفاق مشترك ما بين بلديه سليانه ومع الفي ان جي، واحنا كي جينا استمرينا في المشروع هذا. اختارت يعني البلدية بالتنسيق مع الجمعيات المشروع الصحي في البوابة بحكم أن المنفذ ما توفرش فيه مجموعة صحية، ولقوا من الضروري أنهم يعملوا وحدة صحية بالمنفذ إضافة إلى توسيع المجموعة الصحية بجامع السلام بذهيبة. يعني. Un travail de proximité a été engagé auprès des municipalités dans les différentes régions défavorisées pour promouvoir un nouveau mode de gouvernance à l'échelle locale, favorisant les valeurs de partenariat et de citoyenneté. بعد ما شاركنا مختلف الجمعيات والمصالح الفنية الجهوية، معناها تم ضبط البرنامج الوظيفي فيما يخص مشاركة المجتمع المدني وخاصة الجمعيات في مشروع الفي ان جي اللي كان بالشراكة مع بلدية الرقاب. فيما يخص نسبة مشاركة المرأة، هو في مبدأها كان مبدأ يعني التشريك الفعلي للنساء. هذا ممكن يرجع على خاطر في حد ذاتها هي المرأة في المناطق الداخلية ما زالت مش ناشطة بنسبة كبيرة برشا. دخلنا معمل الحلفة اللي هو قريب واللي هو يلزم يقوم بدوره الاجتماعي والبيئي زاد في المنطقة هذيك. مع بعضنا مع المجتمع المدني مع البلدية مع الفي ان جي نوصلوا لحاجة اسمها إبداع ونجموا نقدموا ونضيفوا لبلدية سليانة ولا البلديات الأخرى اللي متواجدة في الجمهورية التونسية. Ce programme a été couronné par la mise en place en Tunisie du Centre international de développement de la gouvernance locale innovante, CILC, appelé à gérer les programmes de VNGI dans la région MENA et appuyer les peuples de la région pour accéder à la démocratie et au développement durable. Nous avons passé une année pilote qui a abouti à des résultats formidables auxquels nous sommes fiers et auxquels nous devons beaucoup aux partenaires tunisiens. Le projet pilote, il consiste en l'amélioration d'un système de communication et du système informatique. الكومبوزونت الباهية برشا في البروجي هي la mise en place d'une structure de communication مع المواطن باش نحصلوا على خدمة. في إطار المشروع المندمج بين البلدية الهولندية وبلدية تارا تم استحداث المشروع في تصرف في نفايات بلدية تارا. الدراسات اللي عملوها الخبراء انهم عرفونا على ميزات الفضاء اللي ما كناش نعرفوها، خاصة في الناحية الخارجية للمسكن. مشروع نموذجي يتمثل في نقولوا إزالة آثار بعض الأحداث اللي مرت بها بن قردان، مثل
الأضرار اللي لحقت بالمنبت البلدي اللي كان يزود في المدينة بكل ما تستحقه من أشجار زينة وغيرها. Le bureau doit sa réussite à des partenaires fortement impliqués, une société civile engagée et une approche innovante. Nous remercions tous ceux qui ont travaillé cette année pour pouvoir garantir ces résultats et pouvoir aussi garantir une continuité grâce à l'appui de nos bailleurs de fonds néerlandais et danois. VNG c'était une lumière في فترة كانت ظلمة برشا. ما عندي كم نشكرهم وكاو. عاونت الجهة. فتحت آفاق في مواضيع ما كناش نطرقوا لها. تجربة ممتازة جدا وفيها فائدة كبيرة جدا على مستوى العمل